Somoiko pattigipa Nokgipa Isolko angni gisik aro ka·tong gimikchi mitelchina gita namnikbea. Aro apsan dake da·alo ia nanggipa songona, ia nanggipa bajarko cha·na re·bagipa angni ka·sagimin ma·gipa pagiparangkoba ia tom·anina re·baanina anga na·simangkoba angni gisik aro ka·tong gimikchi mitele kumonganiko on·atna sikenga. Meroni dam rakama rakjaenga? Ha? Gueni dam dongama dongjajok? Dongjajok. Da·alo ia pilakkon, ia pilak obosta ong·arangkon an·ching an·tangtangan, an·tangtangni mikrongchi nikenga. Ia an·tangtangni an·ching da·alo mikrongtangchi nikaniko an·chingara kanna dake mikgipana vote-ko an·chingni ia ma Agathana on·ataigenma? Da·alo sako sokna gita nangia? Ha? Jakpa. Sokgenma? De, mitelbea. Jebongchina, da·alo angni aganna nangani kattarang. Haida anga ia meeting-ko jagimapna man·janaba gnang. Indiba jeko da·alo anga na·simangna agane bole donana amenga. Ia an·chingni debenggipa dejangrangna ia katta gamchatbenaba gnang. Da·alo an·chingni janggi tangani, an·chingna asan ong·ja, an·chingni ja·mano re·baenggipa an·chingni dejrangna, sujrangna chanchina nanggipa ong·a. Uni gimin da·alo angni na·simangko kumongpana sikanide, angni na·simangko da·alo aganna sikanide, da·alo an·chingni chanchina nanganide, an·chingara maini gimin Congress Party-na aro Congress Party-ni candidate Pa Salengko an·chingara an·chingni palo kam ka·na gita aiwa Delhi songjinmaona, Lok Sabhaona an·chingni gimin, Christian jatni gimin, Christian-ni giminsa ong·jane, Hindu jatni giminba, Muslim jatni giminba, Sikh-ni giminba, Parsis-ni giminba, maini gimin da·alo an·chingara Congress Party-ko seokatna nangia, iako anga na·simangna agane donatna nangia. Da·alo an·ching je dakgipa mandekoba seoke watpo, miksongani donatna nanggen. Da·alo maini gimin an·chingara Congress Party-ko seokna nanga. Maini gimin pa an·chingni Salengko seokatna gita nangia. Iaba dal·a miksongani donga. Haida na·simang miksongama miksongkujagenma, ikode uija. Indiba angaba da·alo na·simangni depante ong·ani gimin an·tangni miksonganiko na·simangna agane donatna sikenga. India-ko sawa jakgital man·ata? Ha? India-ko sawa jakgital man·ata ong·gimo uija? Congress. Meghalaya a·dokko sawa an·chingna statehood-ko on·a? Congress. District Council-ko sawa on·a? Sawa? Congress. Congress, Congress, Congress. Dal·dalbegipa an·chingna platform-rangko Congress Party tarie donangjok. An·chingni Congress Party India-ko jakgital man·ani ja·mano an·chingna namnambegipa niamrangko dakangjok. Garona·san ong·ja, Bangalna·san ong·ja, Hinduna·san ong·ja, Muslimna·san ong·ja, indiba pilak India songo songdongenggipa dingtang dingtang dakgipa jatrangnan an·tangtangni niam ritio pangchake janggi tangna man·china ine mana ia Congress Party an·chingni mikkangchina janggi tangani gimin chanchie an·chingna niamrangko dakangjok. Indiba da·alo ia niamrangko da·alo ong·enggipa sorkari, anga bimung on·ataigen, NPP aro BJP iako pina amenga. Da·alo an·chingni Meghalaya a·dokkoba District Council donga. District Council dongani an·chingna namen mikkim rasong gnangbegipa ong·a. Da·alo ia District Council dongani giminsa, Sixth Schedule an·ching janggi tangna man·ani giminsa, an·ching A·chik jatrangba an·tangtangni niam ritini chabiko ra·bite janggi tangna gita man·enga. An·chingo nokmarang donga, dongama dongja? Indiba da·alo ia nokmarang gimana sengjok, angni ka·sara ma·gipa pagiparang, mai dake ine na·simang chanchigen, sakkiko anga na·simangna on·anggen. Da·alo District Council, ja 33na batpile dormahako on·na man·jaenga. Iarang dormahako on·na man·jade ong·ja, indiba on·teljaengasa. Maini gimin, District Council-ko bi·atna miksongani gnang. Maina District Council dongjajokode nokmarang gimagnok. Nokmarang gimajokode, je nokmarangni a·a donggiparang government-ni ong·gnok. Uni giminsa iarangde plan-sane. Uni giminsa CAA-koba ra·atjok. CAA-ko na·simang knanggen. Indiba anga na·simangna nambate, talbate agane on·atna sikenga. Ia CAA, CAA ingiparang maia? Ia CAA-ni niamarangde ong·ane. Angni ka·sara ma·gipa pagiparang, iako name knabone. Ia an·chingni mikkangchina janggi tangani gimin chilchaksona nanggipa ong·a. Ia CAA-ni niamarangde ong·a. Aiwa, a·song ge·gittamchiko, Bangladesh, Pakistan aro Afghanistan-chiko, je Hindu jat, Sikh-rangko, Parsis-rangko, beben an·ching Christian-koba on·de on·a, indiba baditana Christian-rang bang·gen, dongan dongsrangja. Da·ode ia gipin jatrangko an·chingni India a·songonaba, an·chingni Meghalaya a·dokonaba rimdakbagena, ne? Rimdakbagena. Kattani katta, da·alo ia Songdongaba songo, Songsa constituency-ni gita vote on·na man·giparang bate sak donga, sak 40,000 gapkujakonde, mo? Gapkujakonba, knalo sak batsok. Ong·ja, A·chik jatrang sak 40,000 gapkujakonba vote on·na man·giparang. Bata. Acha, 60,000-rang ong·naba gnang. Mo. Kattani katta, knalo. Ia CAA-ni niam gita government-ni a·arangona rimbakgitane, uamangko. Ne, rimbakgita. Da·alo agania NPP party-ako Sixth Schedule area-ode exemption ka·na. Mamung dakgipa ine kari dukjona, effect ong·jaona. Sixth Schedule inesa agana, nokma kingrango inesa agana. A·chik a·songni pilak biaprangona rimbajawa, indide aganjane? Mo, indide aganja, indide, an·chingoba, Meghalaya a·dokoba, government-ni a·arang namen bang·ade. Bang·aba, government-ni a·arang bang·a, jedake chinga Williamnagarba, Williamnagar town-o municipal area donga. Town-oba, town-oba, ia, Tura town-oba, municipal area donga. Indide, iade nokma king ong·jaba. Ianona rimbana ong·ode sawa champenggnok. Da·o an·ching biljak gube, janggi gale dakgrike chingoba iarangko da·alo telchakna gita man·ja, ja·manone. Unigimin da·alo an·chingna, an·chingni jakon, an·chingni bil, an·tangtango da·alo dongengkua. Ia bilara mai dakgipa, election ong·na skang an·chingon bil dongane. Ia an·chingni bilko, an·ching da·alo sana seokatenga, iko an·ching mai dakgipa candidate-na seokna nangenga, iko an·ching chanchisa seokatna gita nanggen. Anga mingsako talatna sikenga. Maina je dakgipa mandekoba, je dakgipa candidate-koba seoke watatbo, ua candidate-de an·tangtangni party-ni miksongao, ideology-o pangchakesa kamko ka·gen, ne? Miksongani donga, gimikan. Je dake BJP-ni ideology. BJP-ni ideology nini donga. Kam ka·na bisongni tarigimin ideology. Kamrang. Hindubad nationalism, social conservatism, Hindubad nationalism. Miksonganide India a·songko Hindu jatsa dakna neng·bana. Ne? Ia miksonganirang donga. Unigimin video-rangoba bang·a anga na·simangna mesokna gita man·genchim, ia India a·songara Hindu jatsa ong·na nanggena. Christian-rang, Muslim-rang iano dongna gita, songdongna gita man·jawana. Uarangni miksongani. Da·alo an·ching A·chik jatrangara baji cha·na mani cha·jok, baji cha·na pura sike dongjok. Dongkuja an·chingde. Gasi agana gita ua CAA-ni gimin aganengon sak 50,000-rangko rimnakbe mingbana. Da·alo an·ching an·tangtangan, ianoni bi·sarangan, local manderangan, kamko gale nio kamko man·jaenga. Ua mingja. Anga na·songna mingsako sokatna sikenga, kakketko aganatbone. Da·alo, an·chingara man·e cha·gipani man·e cha·ruenga, kanggal ong·gipani kanggal ong·ruenga. Ua mingja agana. Ua mingja. Ong·aba, kanggal ong·ruengaba, kanggal ong·gipade. Ani da·alo kanggal ong·a biap ong·jajokma. Unigimin da·alo ia gimikkon balance of equity ka·na gita an·chingna ia an·chingni Congress Party gimikkon chanchisoemingbana on·achim. Unigimin da·alo ia Congress Party-ni ong·gimin bilko an·ching nangenga. Unigiminsa da·alo Congress Party-na, Congress Party-ni Pa Saleng A Sangmako an·ching seoke watatna gita nangenga. On·tokengna vote gimikan Saleng Sangmana. On·gen. Ne, mitelbea, anga kattarang aganna nangani bang·engchimoba, angni aganna nangani kattarang iasan ong·aigen. Da·o aganna nanggiparang bang·engkuba unigimin ia dingtangmancha da·alo general sokbaba sakantikon anga piltai mitele, angni agananiko boratna kusi ong·a, indake na·simangna Isol sakantinan pateni ong·china sakantikon mitelbea.